Headlines kan mga bareta, 1.3 million pesos na kantidad ng shabu na recover sa anti-drug buy-bust operation sa Pili, Camarines Sur. Primerong Certified Nursing Assistant face-to-face graduation ceremony, ginibo kang nakalis na simana. Liwat na pagbugtak ng Tri-Mobile Station sa Naga, pinaburan kang Public Safety Office. Mister na suminaksak sa Sadiring Agum sa syudad ng Naga, arestado na. Diyos marhay na hapon. Ako si Mark Mendoza, ang saindong tagapaghatod Bareta. Mga aktibidad ngunya na Semana Santa asin Peña Francia Festival ipagpapadagos kan lokal na gobyerno kang syudad ng Naga kung mamantiniron sa alert level number 1 asin alert level number 2 ang syudad ng Naga. Ang kumpletong detalye sa report ni Cindy Cuesta. Itutugot kan lokal na gobyerno kan syudad ng Naga ang mga nakatudan tuyong Holy Week asin Peña Francia Festival kung matinir ang sitwasyon kan COVID-19 sa alert level 1 hasta alert level 2. May iba lang ang sitwasyon kung magsakat. Alert level 3, alert level 4, especially alert level 5. Ang Naga City, naabot na ang herd immunity asin bukas man sa ika-4 na bakunasyon o COVID-19 fourth dose. Basta mag-abot na po si magkakanigong guidelines, asin si bakuna, nakahanda po kita permi. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Mientras tanto, siniguro man ni Alcalde Nelson Ligacion kan syudad ng Naga na magpapadagos ang pagbabakuna sa gabos na taga-Naga maski naabot na kan syudad ang herd immunity. Daiman subuot makakaulang ang vaccination program kan syudad ang saindang mga aktibidad sa pangangampanya bilang paghahanda ngunyan na paaboto na eleksyon. Daiman po napapabayaan, tayo man kitang vaccination team na iyo man lang po yan ang obligasyon. So si mga dai pabakunado po at although sinasabi tabaga sang-ayon sa Department of Health na igawa na kitang herd immunity, nonetheless igawa pa man po giraray na dai bakunado. Public Safety Office pabor na ibalik giraray ang Tri-Mobile Station sa sentro kang syudad ng Naga. Nagbubuelta si Cindy Cuesta. Ibuelta ang mga istasyon ng Tri-Mobile sa Naga. Iyan ang rekomendasyon ni Public Safety Office o PSO Head Rene Gumba tangarig magkaigwanin organisadong sistema sa pagpasada. Para sa convenience ini kang mga parasakay, pati na rin sa mga driver, aram nindo magastuson baga sa gasolina magparaikot-ikot ano. So dako lang bagay man kung igwasin daning waiting station. Igwa na kitang nagkakapira sa sentro, alagad pinapareview ta po iyan in relation to traffic congestion, obstruction, and other considerations. Igwa nang nagkakapirang tricycle station sa sentro. Alagad, mas marhay na giraray pag-adalan and koneksyon sa trapiko, loading and unloading kan mga pasahero, asin iba pa. Ang rekomendasyon, masa irarom sa pagdangog sa sangguni ang panglungsod kang Naga para sa ordinansa manungod digdi. Cindy Cuesta para sa GNN TV 48 Naga, Newsbreak. Mientras tanto, dati naman igwan Tri-Mobile Station sa syudad ng Naga matapos na maipasar ka ito ang Ordinance Number 1993-026 o ang Entra City Tri-Mobile Transportation Rationalization Plan of Naga City o ENTRAP Ordinance na pinag-sponsoran ni dating konsyal Socorro Felix. Kasabay kan pagkakaigwa nin Tri-Mobile Station iyo ang pagdesignar nin kanya-kanyang kolor kan mga Tri-Mobile depende sa saindang rota. Sa pagbabalik kang Newsbreak, mister na suminaksak sa iyang misis digdi sa syudad ng Naga nakulong na asin nasa ngatanan nin kaso. Yan asin iba pang mga bareta sa pagbuelta kang GNN TV 48 Naga Newsbreak. Huli sa padagos asin mas pinalawig na vaccination program, mas protektado kita sa COVID-19. Pero dai makampante, ngunyan na nasa taho pa kita kan pandemya, dai malingawan na pakusugon ang salud, maggamit ng face mask, tamang distansya sa pakikiulay, magsunod sa minimum health protocols, magpa-booster shot kon kinakaipuhanan.
Ini po ang sa inyong alkalde, Mayor Ed Severo, padagos na maging alerto asin ligtas. Mas pinalinaw, mas pinalakas, mas pinalawak. Ang GNN TV 48 Naga, digital na! Kung ang inyong TV sets ay digital ready na, pindutin ang scan o search channel button at makikita ang GNN TV Channel 48. Maaaring gumamit ng indoor o outdoor antenna para sa mas klarong panonood. Ganito rin ang gagawin kung kayo ay gumagamit ng digital box. Sa mga susunod na araw, asahan ang mga programang malapit sa puso ng mga Bicolano. Ang vision ko para sa Pasacao is tourism. Pasacao is known as the summer capital of Camarines Sur. Pag nagdigdi ka, di kang mahiling na para maging summer capital ini. Pag nagduman ka sa ibang lugar, dahil hindi aram na igwa palang magayon na beach digdi sa Pasacao. Nakulong mga lugar na dapat mahiling kang mga turista. Especially sa market. Kung aram nindo sa Tsukiji Market sa Japan, gigibuhon tang araw kayan ang market sa Banwaan. Magkakagbang kitang mga theme park. Actually, naghahanap na nga niya akong mga investor sa pwedeng magkaan ng theme park digde. Inisusuko yung mga vision na kayang-kaya kong gibuhon, na ginigibo ko na para sa Banwaan ko. Padagos pa sa mga bareta, primerong Certified Nursing Assistant face-to-face graduation ceremony kang Naga College Foundation ginibo kang nakalis na simana. Uyang sa kuyang report. Naging makulor ang pagtatapos kan 24 enot na batch kan mga CNA student kang nagtalikod na aldaw na pigkonduser sa auditorium kang Naga College Foundation. Saruan kursong CNA o Uncertified Nursing Assistant na igwa ang Naga College Foundation. Asin iyo ang may pinakaenot na eskwelahan sa interong nasyon ang igwa kaining kursong ini. Mayong iba kundi digdi sa Naga College Foundation. Presente sa programa si Mr. Melvin Del Puerto, board member kang CNA program proponent, kung sain siya ang nagdarakan kursong ini digdi sa nasyon asin digdi sana sa Naga College Foundation na hali pa sa ibang nasyon. Pero I'm proud, very proud na Naga College Foundation is the very first school in the entire Philippines to offer CNA, the first graduate of CNAs. Naga College. Ini subuot magayon na programa ninhuli ta demand man ini sa abroad urog na ngunya na nasa pandemya. Sa ruman sa nagtapos si Arnel Peña sa 24 estudyante sa CNA na kurso na ugma siya asin diin niya subuot akalaon na may mabukas pa na araw kaining kurso na tama sa edad niya. Una-una, napakaswerte namin. Dahil pangalawa, ito yata yung jump start ng mga katulad namin may mga edad-edad na pwede pa pala. So ibig sabihin, continuous learning talaga to. At siguro magandang oportunidad din to para makapagtrabaho. Alagad dakula man ang pasasalamat ni Mr. Mario C. Villanueva, NCA President sa mga first batch na mga naggraduar sa kursong CNA. To our first batch of 24 certified nursing assistants, congratulations. Being the first batch, of course, you took the risk and trusted Naga College for scores, and I would like to wish you well for your future endeavor. Rest assured that NCF will not stop to give you more education such that eventually you might become, if that's your desire, becomes registered nurses. Apwera kayang pig-in kami narman ni Mr. Mario Villanueva ang gabos na bukas ini sa gustong maging second batch ka nasambitan ng kurso. Mark Mendoza para sa GNM TV 48 Naga, Newsbreak. Pinapanindugan kan Fraternal Order o Philippine Eagles Club na dai magiging bias o may kakampihan ang nasabing organisasyon. Ini ang naging pahayag ni Eagle President Bobby Silen matapos na magbisita ini digdi sa syudad ning Naga para sa nagtapos na 43rd National Assembly. Wala po, non-partisan kami.
Ang ginagamit namin mga guest speaker, puro mga retired general, mga military, judicial, mga ganun. Bihirang-bihira kaming gumamit ng politiko. Sa satuyang police report, 1.3 million pesos na kantidad ng shabu na recover sa anti-drug buy-bust operation sa Banwaaning Pili, Camarines Sur. Ang kumpletong detalye sa report ni Jerome Breeze. Day na nakapalagpas sa mga operatiba ang sarong newly identified drug personality matapos ang isinigibong drug buy-bust operation sa Diversion Road sa Agustin Pili, Camarines Sur. Asin na kumpiskar ang maabot sa 1.3 million pesos na kantidad din illegal na droga katabang ang Provincial Intelligence Unit kan Camarines Sur asin Pili PNP. Nabisto ang suspect na si Arlene Osorio, 57 anyos asin pigkukonsiderar na newly identified drug personality nagikan pa sa Dasmariñas, Cavite. Na-recover sa suspect ang nasa 10 plastic sachet na may log din pigtutuburan shabu, kabali na ang buy-bust item. Monitoring ng mga monitoring ng mga operatiba po natin para tuloy-tuloy pa ko kasi natin yung monitoring natin dito, yung follow-up at yung pag-manman sa mga pili pang kasabuan dito sa Bicol. Ang droga gikan subot sa luwas kan Bicol Region asin panduwang beses nang nagpurbar na mailaog ang droga sa probinsya ni Camarines Sur. Para sa GNN TV 48 Naga, Jerome Breeze, Newsbreak. Sa iba pang police report, naaresto na ang suspect na si Alfredo Alcantara y Regalado, presidente kang San Jose Street, Concepcion Pequeña, Siyudad ning Naga, na iyo ang itinutok dong suminaksak sa iyang misis na ngunyan yaon sa Bicol Medical Center. Ang misis na biktima ang nag-aatender sa birthday kang sayang makuapo kang mag-abot sa harong kan sa iyang aki ang suspect asin mayong sabi-sabi na sinaksak ang misis nagkapirang beses. Nahahampang sa kasang frustrated parricide ang mister na yaon na ngunyan nakakulong sa Naga City Police Office. Sa satuyang COVID-19 update, padagos na nagbababa ang bilang kan nagagamit na pasilidad na pinagtagama kan mga ospital sa Bicol Region. Sa Healthcare Utilization Report kan Department of Health o CHD Bicol, 972 beds ang pinagtagama para sa COVID-19 alagad. 25 sana ang nagamit o katumbas kang 2.6% utilization rate. May umanin naggamit ng ICU bed asin mechanical ventilators. Sa kabuuan, ang mga ospital sa Riyong Bicol ay nakapaglaan po ng 972 beds at 25 po dito ang nagamit at katumbas po ito ng 2.6 utilization rate. Samantala, wala naman pong naitalang paggamit sa mga ICU beds at mechanical ventilators. Asin yan ang katiripunan kan mga bareta ngunya na aldaw. Dahil malingaw na bisitahon ang samoyang official Facebook fanpage asin ilike ang GNN TV 48 Naga para pirmi kitang updated sa mga bareta asin istoryang bida ang Bicolano. Liwat ako si Mark Mendoza. Digdisa na yan sa GNN TV 48 Naga Newsbreak. Programang ini hatod sa ang Transfer In, Ninoy and Cory Avenue in front of CBD Terminal, Naga City. Skyline 11. Every Filipino deserves to be beautiful. Located at